Hi Barbie. Hi Barbie. Hi Barbie. You're good, kid. Real good. But as long as I'm around, you'll always be second best, see? Hello, pawb. What is happening? Shwt ma pethau? Croeso nôl I PopT. Yes. Mae'n amser I ni adolygu ffilmau unwaith to. A fi'n caru wneud pethau fel hyn, achos fi'n caru ffilmau. Mae'n jyst yn neud sens. Sa'i wedi gwneud fideo fel hyn am spel, a mae fe'n hen bryd I ni edrych ar y ffilmau sydd yn dod allan cyn bo hir. Ond yn ychwanegol I hwnna, wna I edrych ar ffilmau sydd newydd dod allan yn y cinema, neu ar Disney Plus, neu Netflix, neu be bynnag. Ydy hwnna I gyd yn neud synwyr I pawb? Pawb yn... Alright? Good. Cofiwch chi tanysgrifio i'r sianel yma, rowch like ar y fideo a gwasgu'r gloch am y notifications. Ding dong. Right? Neu... Wel fyna, ding dong, rywle fyna. O, ffynnu! Oce te, yn gynta, ffilmau sydd wedi neu newydd dod allan. Rhif 1, Indiana Jones and the Dial of Destiny. Nawr, actually, es i'r cinema I gwylio hyn gyda ffrind, shout out I Gwynil Llyr, an iPad. A oedd e'n iawn. Yn amlwg, y ffilm olaf mae Indiana Jones byth yn mynd I wneud. Felly, o'r cychwyn, mae'na pwynt rili da ac mae fe'n werth I wylio fe just am y reswm yna. Nawr, os chi'n fans o Indiana Jones, fi'n siŵr fyddwch chi'n mwynhau'r ffilm yma yn fawr iawn, oherwydd yr holl references i'r ffilmiau sydd wedi dod cyn hynny. Ond heblaw hynny, os chi just yn casual fans o Indiana Jones neu ddim yn fans o gwbl a chi'n gwylio'r ffilm, fi'n siŵr fydd y viewing experience ddim mor dda yn anffodus. Mae'r stori yn eithaf messy, dyw lot o bethau jyst ddim yn neud sens, a mae'r sgript ddim y gore. Felly yn ystyried hynny I gyd, dwi am roi Indiana Jones a'r Dial of Destiny 6.3 allan o 10. Nesa, The Super Mario Brothers, na movie, wahoo! Nawr yn amlwg, chi'n gwybod fi wedi gweld hyn yn barod achos mae yna fideo o fi a Elin yn mynd i'r cinema I wylio fe a mae yna review llawn yn y fideo yma. Ewch I clicio fe, mae fe isod rhywle fi'n siŵr. O, dwi eisiau rhoi mention iddo fo yn y list yma, achos eto fi'n meddwl oedd e'n rili dda. Lliwgar iawn, mae fe'n rili gweledol. Mae'r stori yn brysio tipyn bach, mae fe'n symud o un lleoliad i'r llall yn rili gyflym. Ond heblaw hynny, oedd e'n rili da ac yn digon o adoliant I unrhyw un I wylio. A chi'n gwybod faint o fans ydw fi o Jack Black, mae fe fel Bowser just yn... Chef's kiss. Dwi am roi 8.1 allan o 10 i'r Super Mario Bros. The movie, wahoo! Ac yn olaf, top pick o ffilmau fi wedi gwylio mor belled, Nimona. Animeiddiad debyg iawn I Spider-Man Across the Spider-Verse, a guys, mae fe'n anhygoel I edrych arno. Oedd y ffilm yma yn graphic novel nôl yn 2015, ac nawr wedi cael ei addasu I ffilm. Guys, sa'n mynd I spoilo dim byd I chi am y ffilm yma, mae fe just yn wych. Animeiddiad ffantastig, humor, sgript rili da, perfformiadau llais anhygoel, a jyst yn gyfer gwbl, ffilm rili hwyl ond gyda neges pwysig iawn. A'r peth gore yw, allwch chi gwylio fe o'r soffa achos mae fe ar Netflix right nawr. Okay! Ymlaen ni nawr I edrych ymlaen I rai o'r ffilmau sydd yn dod allan cyn bo hir. Felly, yn gyntaf, yn dod allan ar unfed ar 20 o Orffennaf, Barbie! Hi Barbie! Hi Barbie! Hi Barbie! Guys, wrth gwrs, un o'r ffilmau fwyaf disgwyliedig y flwyddyn. Barbie yn syrenu neb llai na Margot Robbie a Ryan Gosling. Guys, mae yna llwyth o sôn am hyn ar y cyfryngau cymdeithasol ar draws y we I gyd. Mae pawb methu aros I wylio'r ffilm yma yn gynnwys fi. A fi'n siŵr fydd y ffilm yn llwyddiannus tu hwnt. Fi'n meddwl bydd y ffilm yma yn dod mewn rhwng 8.5 a 8.9. Ffilm nesaf o'r enw The Hill. Nawr, mae ffilm yma wedi cael ei sefydlu ar stori go iawn. A fi wastad yn caru ffilm sydd wedi cael ei sefydlu ar stori go iawn. Mae fe jyst neud e gyd yn real, t'ma? Ffilm Americanaidd am byti baseball. Underdog story o person yn trio neud e in the big leagues, kid. You're good, kid. Real good. But as long as I'm around, you'll always be second best, see? Mae'r ffilm yn dod allan yn y cinema ar y 5 ar 20 o Awst. Ar ôl edrych ar y trailer, fi'n meddwl fydd y ffilm yma yn eitha dda. Fi'n meddwl fydd yn sefyll rhwng y rhif 7.2. Rhif 3! Teenage Mutant Ninja Turtles, Mutant Mayhem. Eto, yr un fath o animeiddiau maen nhw'n defnyddio a felly... Yr un fath o animeiddiau maen nhw'n defnyddio a Methu gweud e. Nimona. Got it in the end. A Spider-Man.
Yn amlwg, hwn yw'r peth poblogaidd ar y funud, a mae rhaid i fi gytuno, fi'n rili licio fe. Take fresh ar Ninja Turtles, maen nhw'n edrych yn lot fwy teenager i cymharu'r fersiwns Michael Bay nath dod allan cwpl o flynydde nôl. Ac i fi, mae hwnna'n gywir achos maen nhw fod yn teenagers. Teenage Mutant Ninja Turtles, nid Adult Mutant Ninja Turtles, ti'n ma? Gafodd y ffilm yma i ysgrifennu gan Seth Rogen, a mae fe yn syrenu yn hwn hefyd. Ac yn ôl gwylio'r trailer, mae fe'n edrych yn really funny ac yn really hwyl eto. Bydda i bendant yn mynd i'r cinema i wylio'r ffilm yma, a dyna lle allwch chi gwylio fe ar yr ail o Awst. Fi'n meddwl fydd y Teenage Mutant Ninja Turtles yn sefyll rhywle rhwng 7.9 a 8.3. Ac yn olaf, Wonka. Take newydd ar y gymeriad enwog iawn Willy Wonka. Ond tro yma yn chwarae Willy Wonka yw'r actor ifanc a hynod o dilentog, Timothy Chalamet. A ie, prequel ydy yn gweld Willy Wonka yn ifanc a sut nath dechrau'r ffactri, sut nath cwrdd ar Oompa Loompas, a fyddwn ni'n gweld un o'r antirs cynta erioed Willy Wonka. Bydd hyn yn ffilm berffaith ar gyfer y Nadolig, a mae fe'n dod allan ar y 15fed o Ragfyr blwyddyn yma. A fi'n meddwl fydd y ffilm yma gyda rating uchel iawn, rhwng 8.5 a 9.2. Right, a dyna ni wedi gorffen llwyth o ffilmau fyna i chi wylio. Falle bod chi wedi gweld rai o'r un yn barod, ond bendant mae yna fwy o ffilmau lle mae gyda chi fwy o gwybodaeth lle chi'n gallu gwneud penderfyniad gwell o beth chi eisiau gwylio yn y dyfodol. Diolch yn fawr am wylio, na welch chi gyd yn y fideo nesaf. Cofiwch chi danysgrifio i PopT, roi thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r glwch am y notification. A na welch chi gyd tro nesaf, ond tan ni, salong.